¿Por qué el valero de Leo San Juan terminó en el inframundo? Un cuestionamiento que vi que se hizo a raíz de uno de mis vídeos, es por qué rayos el valero de Leo terminó en el inframundo del charro negro, y a ver, he visto que este detalle se ha señalado como un sinsentido, o por el contrario hay gente que lo considera un elemento digno para hacer teorías. No obstante, es bastante posible, por no decir que es un hecho, que simplemente el valero de Leo se le cayó cuando Leo llegó al inframundo, ya que les recuerdo que Leo llegó al inframundo cayendo de un portal y golpeándose varias veces en el suelo, y posteriormente Chuy encuentra el valero. Como he dicho, el hecho de que Leo no muestre su valero en las películas anteriores, no significa que lo haya perdido, simplemente el objeto no es relevante para mostrarlo en pantalla, teniendo en cuenta de que en la animación, esto ya es algo relativamente normal, que un personaje traiga algo y no es hasta después que decide mostrarlo. E incluso la razón por la que apareció el valero de Leo en esta película, fue porque la leyenda del charro negro en su momento, fue planeada como un homenaje y el final de la saga, razón por la que, muchos elementos y personajes de las otras películas regresan. Lo que sí no tiene sentido, es que Chuy supiera que el valero pertenece a Leo, pero francamente, todo esto de la aparición del valero es algo tan superficial en la película, que es de esas cosas que da igual si están o no están en la película.